Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кураллех даьлла доккха ун. Нийсонах а, адамаллех а доьхначу къуй кхетам болчу адамаша, бакъ-харц ца къестош, ямартлонашций, халонашций нах Ӏехош, къоланаш дарца гулбина баккхийчу бахамашца, шайн дегнаш куралла йоьссина, хьолано букъ бина хьерабаьхнера цу массо а къаьмнийн хьолан лай. Хьолан дай ца хуьлу, и хьал нийса лелош ца хилча, цундела хьолан лай хилла уьш. Дерриге дуьненахь церан цхьа тоба хӀоьттинера, шайн уьйраш а хӀиттина. Миска къечу наха хьожа оьхура царна. Уьш гича а шаьш ца мегачу хьеле бовлуш, оццул йоккха куралла йоьссинера цу хьолан лайшка. Цкъа иштта шаьш вовшахкхеттачу гуламехь сацам бира цара: берриге миска нах байина дӀабаха беза вай аьлла. Массо а къен нах аренашкахь а, дармашкахь а, шайн заводашкахь белхаш беш берш байира цара. Цул тӀаьхьа и шайн къола дан нах боцуш бисна, церан тӀейогӀург сецна, шайн бахамаш лахбала болабелча, вовшашца тӀемаш бан буьйлабелира уьш, и шайн говзалла йолу къоланаш деш. Иштта царна юкъахь Дала шен бекхамна даржийначу питанашца, бохамашца бекхам беш, берриге а летта-летта кхачийна дӀабевллера уьш. Адаман хӀу кхачаделлера дуьнен чохь, цхьана хӀурдаш юккъера гӀайреш тӀехь кхеран харцонах дедда дисинарг цхьа кӀеззиг адамаш доцург. Иштта шен бух шайтӀанера болчу цу куралла олучу лазарх адамашкара ун даьржинера лаьттахула цхьана массо а мехкашкахь. И кураллин ун кхеттинера массо а гонахарчу акхарошна а, олхазаршна а, сагалматашна а, ур-атталла лаьттах долчу ялтанна а стоьмийн бист кхаччалц кхеттера и ун. Цул тӀаьхьа дуьнен чохь урхалла дар акхарошка кхечира. Акхароша шайна юкъахь нийсо еш лаьтташ йолу эла акхарой. Иштта олхазарш шайн Ӏуьналла деш долу эла олхазарш дайира цара. Лайх элий хуьлуш, харцонан къеппа низам хӀоьттира цу акхарошна, олхазаршна юккъахь а. Мехкан кхеташонашкахь лакхара меттигаш схьалецнера шаьш дукха хиларна, чагӀалкхийн берзалой ю шаьш аьлла, къийгашийн аьрзунаш ю шаьш аьлла. Яккхий цӀераш шайх яха лууш, и куралла чу йоьссина даг чу доцург ду моттийта гӀерташ, шайн ницкъ боцчул а чӀогӀа ю шаьш бохуш, шелла а гӀийлачун ницкъаш беш, вахтий-Ӏо лууш, кхечарна тӀе лакхара хьежа гӀерташ, къап-къарс эккхийтина йохкара и акхарой а, олхазарш а, са а, пха а хаьдна, моттаргӀанашка а дерзийна шайн дахар. Нохь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шаьш хӀурдах кӀелхьара а йохуш, эзар шерашкахь шайгахь лаьттина, цо елла йолу къеппа низам йохийнера цара шайна хьалха хилла долу адамаш санна. Шайн мел долу Ӏадаташ хьоьшуш, марзонаш, гергаллонаш, зӀенаш йохош, куралла маьрша яьллачу хенахь ийгира цу адамашкара а, цу акхарошкара а, олхазаршкара а юкъахь цкъа а хезна а доцу и ирча гӀуллакхаш. Цу лаьттах даьржина ун ца девзаш долу, ша курачу ломан буьххьехь еха, шен доьзална беанчу сингаттамо сецош, ша ара йоссаза дикка хан яьллера. Цу лаьттахь хиллачу ирча хийцамаш ца бевзаш йиснера ша ламан аьрзу Дарта олуш йолу. Цунна ца хаьара, цу лаьттахь дерриге а харцонан бӀостанехьа дерзийнийла цу куралло. Гуттар а лаьттина йолу бакъо йохийнийла а ца хаьара цунна. Иштта нохчаша шех дашо аьрзу олу и Дарта Ӏара, ломан буьххьера вахьа шен ира бӀаьрг бетташ тергонехь. Цуьнан бӀаьрго лецира дӀо ломан лахенца. Цкъа а кху шен лакхенахь ца гина жима олхазар дара, ийлуш, хьалдала тийсалуш, кхин шен ницкъ ца кхочуш, юха-юха ломан басе эгаш, детталуш гора цунна иза. Хьаладала гӀертарца и шен гӀора гӀоддах тийсалуш дайча, «Вай, хӀай, хӀара ма тамашийна хӀума ду», — аьлла, шен ши тӀом тӀома кӀела а лаьцна, вахьанехьа чу хьаьдира Дарта цунна гӀо дан дагахь. Цу лакхачу ламбасехь болчу тӀулгех тийсалуш, мотт ара а баьккхина, сихонца садоьуш Ӏачу Ӏаьржа олхазарна юххе вахьа а лахлуш, хаьттира цуьнга Дартас: «Кхолом буьххьера ваха хьоьга хьоьжуш Ӏара со, ахь лелочух ца кхеташ. Ахь хӀун леладо, Ӏаьржа къиг? Кху хьайн йоцчу лакхене гӀерташ елхарзах-м ца яьлла хьо? Шен цкъа а дайна сурт ма дац кху ломаца ахь къуьйсуш дерг», — аьлла шега хаьттича, цу къиго элира: «И хӀун ду ахь шега бохург? Ша яц хьуна Ӏаьржа къиг, ша олхазарийн эла Аьрзо ю хьуна», — аьлча, «Тайп-тайпанчу аьрзонашлахь сан массарел нуьцкъала йоккха, нохчаша къастийна дашо аьрзу олуш, лараме долу и олхазар Дарта доггах мохь тухуш еръелира, кӀеж йоьдуш, лаьмнийн Ӏаннашкахула деха зар даржош. Цу къиго шех аьллачух самукъадаьллера цуьнан. Иштта ша аьллачух ца ешаш хӀара Дарта шех йоьлийла хууш, кораллин балане вон цамгаро лаьцна шен хьекъалах йоьхна, схьагучу суьртах кхета а кхетам боцуш байна йолу Ӏаьржа къиг девне елира цу бакъ йолчу аьрзонца. Къиго элира тӀаккха: «Хьо шен сий тӀе кхевдий, шех ца ешаш, кеп хӀоттош. ДӀо лахарчу Нашхарчу кхеташонан коьртехь ю хьуна шина декъехь лаьтташ йолу, ша санна йолу аьрзонийн а, олхазарийн а элех йолчу, кху махкан акхаройн элех йолчу берзалойн кхеташо. Ша хьоьга дов кховдош цу кхеташоне кхеле кхойкху. Ша бийр бу хьуна бекхам цигахь, со эла аьрзо ю хьуна. Айхьа суна къиг ю аларна жоп дала дезар ду ахьа, мила ю а ца хууш йолчу», — аьлла, тӀедожийра цу къиго Дартана шен дов. «Мегар ду тӀаккха», — олуш, тӀеийцира Дартас шега цу къиго кховдийнарг. «Массарна хууш ма ду, Дала дуьне кхоьллинчхьана ша олхазаршна тӀехӀоттийна эла хилар а, царна юкъахь нийсонан Ӏу хилла лаьтташ йолу. Вай шиъ гӀур ю цу кхеташоне, ахь иштта бохуш хилча, схьайола, шен букъ тӀе хаьа хьайна. Хьан кхин гӀора а дац», — олуш, шен зӀок тесна и къиг шен букъ тӀе а хаийна, ломах вахьа чу тилира хӀара ши олхазар цу Нашхарчу кхеташонан коьртехьа. Лаьмнийн баххьашца мехкан сий лардеш ехачу Дартана ца бевзара тӀаьхьарчу хенахь цу аренца хилла куралло бина баккхийра хийцамаш. Харцонна дерриг а хийцадаларца бӀаьснехьа дирзина дуйла а ца хаьара цунна. Гуттар а кху махкахь лаьттина бакъо кхетта йохош, тӀеяьккхина йолу харцо а ца хаьара цунна. И бахьана долуш, хӀинццалц санна ду моьттуш, сапаргӀатехь маса йоьдура и Дарта цу кхеташоне шен дагахь. Цу къийга шега дийцинарг а, дийцина а и кхеташо елор ю ша аьлла, самукъадоккхур ду ша бохуш тӀейогӀучу хенашна а и тайпа сонта хӀуманаш доьхкура ша бохуш ойланца яра Дарта. Цунна аьттехьа дагахь дацара цу бухахь шена кечбина тешна болх, шена хин болчу бохамца. Амма кхунна букъ тӀехь Ӏачу къийганна дика хаьара, шаьшшиъ дӀакхаьчча, кху Дартанна хиндерг. Цундела къиг дог ийлуш самукъане яра. Цо майра кхайкхийнера Дарта шаьш кечбинчу ямарт балхе, цу шайна чагӀалкхийна къийгийн кхеле. Иштта ойланашца хӀара шиъ цу кхеташонна улле кхача йоьлча, берриге а и кхеташонан корта кху сирлачу дийнахь кӀорора Ӏаьржа байча, кху дуьнен чохь мел йолу къийгаш, хьаргӀанаш схьагулъелча, терчу суьртех ца кхеташ, Дарто хаьттира шен букъ тӀехь Ӏачу къийге: «ХӀара ма тамашийна сурт ду шена гуш дерг, ва къиг. Дан мукъале хӀун ду хӀара?» — аьлла, шега хаьттича, къийго корра жоп делира Дартанна: «Хьо шен когаш кӀелахь хилар санна бакъдерг ма ду хьуна, хӀай кура Дарта. Хьо цу кхеташонан коьртехь лаьтта йоьссича, цу шен вежарша, аьрзоша, къийгаш ю цо юьйцуш, ахь шайх къийгаш ю аьллачара, Хьо схьакарш йиттина вовшах йоккхург хиларх яц хьуна шеко, олуш, чекхъяьлла хӀинца ахьа а, хьан тайпанчу олхазарша а шайна тӀехь куьйгалла деш йолу зама. КхидӀа хьан маршо яхар санна, хьо цу лаьмнийн баххьашкара охьаяккха ницкъ ца кхочуш, шаьш хьуна кӀело лоьхуш йолу даьллера масех шо. ХӀинца хьо дика карайогӀуш ю шайна аьлла, куралло лаьцна шен дог хиларна, жимма хьалха шайн ямартонан къайле яьстира Дартанна цу Ӏаьржа къийго. Иштта шена жоп делча цу къийго, шена гучух чехка тӀекхиира хьесапа дан Ӏемина йолу хьекъалан Дарт. Дукха сиха шен букъа тӀера къийга лаг Ӏовдуш катоьхна, иза чу а ластош, стигала хьала а айалуш, ша дӀахазийта лерина, цо шен кийрахь мел болу синпаха болош мохь туьйхира кху шен махкахь акхарош тӀехь Ӏуьналла латтош йолчу шен веше Гилбарзе. Ай шен ваша Гилбарз, хьо сихонца кхачалахь, хьайн гӀеранца кху Нашхарчу кхеташоне коьрте орцанца. Ша тӀом дӀаболош ю хьуна кху лаьттахь вай къаьпа йохийна къийгийн жуьгташца а, чагӀалкхе ардангашца а цхьаьна, олуш цу кхеташонан коьрте гулъеллачу зуламхошна чухьаьдира Дарт. Церан бен бохо лаамца, царех лета шен майра са. Боккха мах боккхуш, дӀадала дог реза хиларца, буьрка санна хӀаваэхь хьийзаш, юха шен шуьйра ши тӀам баржорехь царна кхерам гӀаттош, дуьне Ӏадош, жаян бохуш, мохь тухуш, чухьаьдира цу къийгийн чагӀалкхийн кхеташонна шен дог турпал долу аьрзо Дарт. Цуьнан мохь дӀахезира массо а акхарошна, олхазаршна. Цара чу йоьхкина лаьттачарна а дегнаш чу сирла суй боссийнера Дартан уьш кхайкхаро. Шайна тӀехь латточу харцонна дуьхьал гӀовтта, шовкъе уьш йохуш. Уьш хевттира шайн гӀаролаш дохош. ГӀораш кегдеш, Дартан гӀонна тӀаьхьаьлхира уьш а. Амма и къийгаш, чагӀалкхаш яцара, туьйранахь санна, шайга кхаьчча кхеташонан корта а, цуьнан урхалла дӀахеца лууш. Цара сиха сацам бира и маьрша долу дашо аьрзо олург дийна дӀадаккха. Ша тӀелатар Дартас уьш Ӏадорехь, дахьийнера церан кӀиллойн дегнаш. Цо цоьстара уьш шен оьгӀазаллин совъяларца, шен нуьцкъалчу когашца вовшех йохуш, ондачу зӀакарца кортош лоьлхуьйтуш, турпалчу тӀемашца бӀеннашкахь цӀел керчош. Амма дуьнен чохь мел ерш аьлча санна, схьагулъеллера Ӏаламате дукхе-дукха яра уьш цу цхьалхачу аьрзонна ницкъий а, хьуьнаррий, доьналлий тоьар доцуш уьш кхачо. Уьш эзарнашкахь тӀелетира кхунна кӀело а йина, шайн ницкъаш кечбина Ӏаш йолчу и чагӀалкхийн къийгийн ардангаш. Церан боккхачу гӀонна йистошца тӀелеташ яра чуйоьхкинчуьра хецаелла цхьайолу акхарой. Иштта цу боккха тӀамехь леташ йолчу Дартанна бӀаьрг баьккхинера, тӀам кагбинера цара. ГӀелъеллехь а шен кагбина тӀом лаьттах а гӀортийна, уьш оццуш дог Ӏабош аьрзо тийсалучу хенахь, хьедаларца кхечира вешега исс барзах долу орца цу барзера. Дийна бисина Дартан бӀаьргех хазахетаран тӀадам дера баьллера цу кхоанна. Шайх кхоъ борз Дартанна гӀоьнна, цу тӀаманна юккъе чу а хохкуш, йисинчу берзалоша го беш, тӀелатарца тӀом бира, малх чу буззалц, и ерриге а къийгаш чагӀалкхаш атарца, цхьа кӀеззиг йовда кадаьлларш бен а дийна ца юьтуш царех. Чевнаш ерриг Дартан тӀе кхечира. Чевнаш еринчу Дартан тӀе кхечира кхуьнан ваша Гилборз. Мотт хьаькхна цуьнан тӀера, цӀийш дӀа а даьхна, Гилас хаьттира Дартега: «Дакъаза ма вала хьо, шен дог майра ваша! Ахь хӀунда болабора хьо цхьалха кхаьрца хӀара тӀом, шаьш тӀекхаччал собаре ца хуьлуш?» Церан эхь-иймандарна, цара хӀоттийначу харцонна еанчу оьгӀазаллин тоха са доцуш, йиснера ша, шен ваша Борз. Шу тӀекхачале царах онда кийсак йоккхуш юзура ша аьлла, шуна къахьегар жима дан болчу лаамца дара хӀара хилларг, шен сема ваша Гила, олуш жоп даларца дуьххьара, дуьххьала хаьттира Дартас а Гиле: «Хьайца бархӀ накъост бен ца валий ахьа?» Ша дехначу орцанна ШозлагӀа хӀара хӀун ду дан, муха нисделла шена а ца хууш кху арахь хилла хӀара харцонан карчам хилларг аьлла. Ша шеца схьаялийна берзалой бен кхин дийна йисна а яц вай. Ерриш берзалой кху тӀаьхьарчу шерашкахь чагӀалгӀаш хиллачу тӀемашкахь дӀакхелхина шен. Тхо дийна йиснарш хьаннашка йирзина, обаргал лело бен аьтто боцуш, вайн къепа низам меттахӀотто кхин ницкъ а боцуш йиснера, тахана ахь тхо вовшах тоххалц. Кху дуьнен тӀехь мел йолу къийгаш, чагӀалгӀаш кху махка схьа а яьхкина, шайн олалла хӀоттийна кху тӀаьхьарчу хенахь. Юьйцу а ца хезна харцонаш, къизаллаш яржийра цара, мел долу вайн ламасташ, гӀиллакхаш дохийна чӀогӀа эрчалла яржийнера. ХӀара мохк а, Ӏедалан урхалла а дӀадаьккхинера цара тхоьгара шайн дукхаллица. Тахана бен шаьш иссе вовшахкхетта а яцара, лазийна чевнаш, дарбанаш лело хийрачу махка хьовсийнарш а цӀа оьхура вай хӀинца боккхачу кхаъца. Кху хьох даьллачу маршонан беркатца шен ваша дашо Аьрзо, хьалхара баркалла хьуна долуш, вешан къепа меттахӀоттор ю вай Делан пурбанца. ХӀинца чудоьхкина набахтехь лаьтташ долу тхайн кегий кӀезий а маьрша дохур вай аьлла, яхана берзалоша уьш а арахийцира. Ткъа цу дартанна дарбан дуьнен чохь мел йолу бецаш, хиш кхоьхьуш, самукъадаьлла хьийзаш дара массо а мехкан олхазарш. Ямарчу къийгий, чагӀалгӀий, хӀуъа доь а дойуш, лаьхкинера цара хӀинца шайн махкара. Иштта шайн марсонца нийсонан къепа метта а хӀоттийна, ирсе бехаш бу и мохк тахана дехьа-сехьарчу мехкашна шайгара дика мел дерг доькъуш, гӀо латторехь масалла а хилла. ГӀулдий, булдий, шуна Дала дика дийцарш, шу лардойла Дала цу кураллех йолчу харцонах, ямартлонах, бохамех а. Иштта хӀара туьйранах сурт дара вай хӀоттийна. Вай элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Мискъа зарратал куралла шен даг чохь йолчунна ялсамане хьожа а кхетар яц». ХӀинца дошам йостуш, дошам ялор ю вай словарь. Ун ду, зараза, эпидемия. Дарма ю, завод. ГӀайре ю, остров. Сагалмат ю, насекомый. Къепа ю, низам, порядок. ЧагӀалгӀа ю, шакал. Урхалла ду, управление. Дарта ю, беркат, беркут. ГӀарол ду, охрана. ГӀораш ду, засовы. Зар ду, эхо. БӀостанал ду, противоположность. Гилборз ю, вожак стаи волков. Джаяма ю, древний боевой клич олуш хилла, дающий только в исключительных опасных случаях, призывающий делать невозможное с врагом, разбивая его. Иштта маьӀна хилла цунна, каде хилла чуьравалар кхойкхуш джаяма. Сий долуш хилла, наггахь бен кхайкхош хилла дац, халкиртиг тӀехӀоьттинчу меттехь бен и джаяма. ТӀаьххьара джаяма, бакъдолу джаяма Сибрех кхайкхийна вай дайша Ленгорскехь, вайна вербовный НКВД уьш тӀелеттачу хенахь. Юха хӀара тӀом баьлча вай кхайкхийра и джаяма. Дог дӀахьор ду, Ӏадор ду, шок ю иза. ГӀера ю, отряд, жуьт ю, стая птиц. Карчам бу, переворот. Арданг ю, стая зверей, орава ребят. Лерамца Аьрсбин Абу-Бакар.